«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Подросток. Үсмер. Вакцина для подростков. Үсмерҙәр өсөн ҡаҙама. Вакцина для подростков. Үсмерҙәр өсөн ҡаҙама. В Башкирию должны поставить 2800 доз вакцины для подростков. Башҡортостанға үҫмерҙәр өсөн 2800 берәмек ҡаҙама килтерергә тейештәр. В Башкирию должны поставить 2800 доз вакцины для подростков. Башҡортостанға үҫмерҙәр өсөн 2800 берәмек ҡаҙама килтерергә тейештәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».